FM4, tri geometreg ag israddau undod. Mae maes llafur yn gofyn bod ni'n gallu defnyddio'r diffiniad e i'r pŵer I theta sy'n hafel i cos theta plus I sin theta a'r ffurf z yn hafel i r e i'r pŵer I theta. Bod ni'n gallu darganfod yr enfed gwreiddyn gwahanol ar gyfer r e I theta ar gyfer r ddim yn hafel i 0. A gwybod ei bod yn ffurfio fertigau n-gon, sef polygon a unrhyw nifer o ochrau, polygon reolaidd yn y diagram ar gand. Bod ni'n gallu defnyddio gwreiddiau cymhlyg undod, sef y rhif 1, i ddatrys problemau geometreg. Ffeithiau allweddol. Ni'n gwybod bod z sy'n hafel i x plus i hefyd yn hafel i z yn hafel i r cos theta plus I sin theta, sy'n hefyd yn hafel i r e i'r pŵer I theta, lle yw'r pellter y pwynt a gynrychiolir gan z o'r tardd, a bod z, modulus z, sy'n hafel i yn hafel i ail isradd x sgwar plus y sgwar. Dan real wedi sgwario plus y dan dychmygol wedi sgwario. Nodwch fod modulus z i sgwario yn hafel i x sgwar plus y sgwar hefyd yn hafel i z lluosi dau cyfiau fe, achos os lluoswch chi'r ein mas, mae gyda chi x sgwar ar y chwith, y sgwar plus y sgwar ar y dde, a mae'r ddou canol yn diflannu. Hefyd, yr pellter rhwng y pwynt a gynrychiolir gan y rhif cymhlyg z a'r pwynt a gynrychiolir gan y rhif cymhlyg w yn cael ei ddynodi fel modulus z minus w. A mae z minus w yn hafel i x plus i ar gyfer y z minus i bedol minus i v ar gyfer yr rhif cymhlyg w. Ni moyn minus o'r ddou, a ni'n gallu cymeryd y darn real, so x minus w, x minus i bedol di sgwario plus minus v wedi sgwario ar gyfer yr Pythagoras ar gyfer yr z minus w. Nodwch fod z minus w wedi sgwario yn hafel i hefyd, fel wnaethon ni uwchben, z minus w lluosi cyfiau z minus w. A fel fi wedi gweithio mas ar y gwylio fan hyn, mae hwnna hefyd yn hafel i z minus w lluosi cyfiau z minus cyfiau w. Achos os ni'n tynnu os ni'n cymeryd yr cyfiau z minus w, mae gyda ni minus yr real minus y rhan dychmygol, a wedyn ni ail drefnu, felly mae cyfiau z yn ni minus cyfiau w, felly mae angen cofio hwnna. Ragor o ffeithiau. Mae'r trawsffurfiad z wedi mapio i i'r pŵer I theta lluosi gyda z yn golygu bod cos theta plus I sin theta ar gyfer yr i'r pŵer I theta lluosi dy z yn cynrychioli'r pwynt sydd wedi cylchdroi triongl theta yn wrthglocwedd o gwmpas y tardd. Felly mae z yn cael ei cylchdroi gyda yr i'r pŵer I theta gyda triongl theta o gwmpas y tardd. A bydd y trawsffurfiad a plus i'r pŵer I theta lluosi z minus a yn golygu cylchdroi pwynt a gynrychiolir gan y rhif cymhlyg z
trwy ongl theta yn wrthglocwedd o gwmpas nid y tartre yma, ond o gwmpas y rif cymhlyg A. Felly, mae Z minus A gyda ni, tu fewn y bracet, a wedyn ni'n ydor A wedyn i ddod nôl i le oedd e. So ni'n symud e o'r pwynt A i'r tardd, a wedyn symud e nôl draw. So yna beth sy'n digwydd fyna. Enfed isradd, so mae R i'r pŵer gyda llosi gyda E i'r pŵer I theta. So ni moyn enfed isradd, so ni moyn enfed isradd y modulus, sef R i'r pŵer 1 dros N. Ond yr ongl, mae'r ongl, ni moyn yr enfed isradd, so ni'n cymryd theta plus 2 pi lluosi k, unrhyw nifer o 2 pi, rhannu dy n, mae'r ongl yn cael ei rannu dy n, mae hwnna'n dod o theorem de Moivre, a mae k yn gallu bod yn 0 lan i ty beth ni angen. Os ni moyn 3 isradd, ni angen 0, 1 a 2. Os ni angen 5 isradd, ni moyn 0, 1, 2, 3 a 4. Felly, roedd yr enfed isradd o rif cymhlyg R yw'r modulus, yr argument yw E i'r pŵer I theta, gan, felly 1 dros N, y pŵer 1 dros N, a rannu yr ongl gyda N ac cofio ado 2 pi nifer o weithiau, cyn rannu. Mewn diagram argan, cynrychiolir yr enfed israddau i'r cymhlyg gan vertigau polygon gyda N ochr sydd ei ganol yn y tardd a radius yn i R pŵer 1 dros N. Os mae Z1, 2, 3 ac yn y blaen lan i Zn yw'r enfed israddau y rif cymhlyg, felly mae Z i'r pŵer N yn hafel i ar E I theta, felly dod hwnna i'r ochr chwith, so mae Z i'r pŵer N minus ar E i'r pŵer I theta yn hafel i 0, felly o gofio ffeithiau gwreiddiau a chyfernodau, mae swm y gwreiddiau yn minus B dros A mae B, A yw 1 yn y sefyllfa hyn, does dim B gyda ni, felly mae swm y gwreiddiau yn dod yn 0. Polynomial Z i'r pŵer N, does dim Z i'r pŵer N minus 1. Gall y canlyniad yma ddilyn wrth ddefnyddio gwaith dylunion geometreg hefyd. Enghraifft. Darganfyddwch y pedwerydd israddau o rif cymhlyg 16i yn y ffurf R, E i'r pŵer I theta, lle mae R yn fwy na 0 a'r ongl rhwng 0 a 2 pi. A brasluniwch y gwraig ar ddiagram argand. Yn hwnna gynta. Felly mae angen meddwl le mae 16i ar y diagram. Mae 16i ar yr uchelen dychmygol. Felly mae modulus e yn 16 a mae arg e yn 90 gradd. So chi'n rhoi hwnna mewn y cyfrifiannus, byddwch chi'n cael error, felly na pam yn bwysig wneud llun o'r peth a gweld re mae e. Felly mae 16i yr un peth a 16 E i'r pŵer I pi dros 2. Pedwerydd israddau, felly mae 16 i'r pŵer cwarter, a mae'r ongl gyda adio 2 pi a rhannu dy 4 gyda k nawr, a ni angen 4 o'r pedwerydd israddau yma, felly mae 0, 1, 2 a 3 gyda ni. Felly, 16 i'r pŵer cwarter yw 2, a gyda k yn 0, mae gyda ni E i'r pŵer I pi dros 8, pi dros 2 rannu dy 4, pi dros 8. Yr un nesaf gyda
k yn 1, bydde 2e i'r pŵer I na ni'n adio 90 gradd. So felly pi dros 2 arall, 90 gradd arall, a 90 gradd arall. Felly mae 4 pedwerydd israd ni rhwng 0 a 2 pi. Ar ddiagram ar gand, maen nhw gyd ar bolygon gyda radiws 2, so 2 yw modulus bob un ohonyn nhw, a mae'r un gynta gyda ongl o pi dros 8. Bydd yr un nesaf 90 gradd yn fwy, 90 gradd yn fwy a 90 gradd yn fwy. Felly dyna'r 4 pedwerydd isradd 16i. Maen nhw'n ffurfio sgwâr sydd â'i ganol ar y tardd a gyd ar radiws 2. Felly, rhan B. Gadewch yr pwyntiau sy'n cynrychioli'r gwraidd yma mewn trefn cynyddol fod yn P, Q, R ag S. Canolbwynt P, Q yw M. Felly dyma ni, P, Q, M yw'r canolbwynt. A mae M yn cynrychioli'r pedwerydd isradd yr un cymlig W. Darganfyddwch modulus ag arg W a nodwch yn glir ar eich diagram lleoliad pob pedwerydd isradd W. Felly, M yn canol P a Q, tybiwn bod M yn cynrychioli rif cymlig Z. Felly, tynwn ni lun, mae gyda ni rhwng P a Q, mae M yn y canol, mae'r ongl yn, wrth O yn 90 gradd, felly mae gyda ni triongl ongl sgwâr. Ni'n gwybod bod P a Q, OP ac OQ yn 2. Felly mae QP yn ail isradd 4 plus 4, sef 8, sy'n rhoi 2 ail isradd 2. Felly mae M yn y canol yn ail isradd 2. So PM yn ail isradd 2. Mae OMP yn triongl ongl sgwâr hefyd. Felly mae ongl P yn 45 gradd, pi dros 4. Felly mae OM yn haflu PM. Felly mae triongl isosceles dyn ni fanna. So mae OM yn ail isradd 2. Felly dyna beth yw modulus y rif cymlig Z yw ail isradd 2. Yr ongl arg M, Z fi'n meddwl, yr rif cymlig sy'n cael ei gynrychioli gan M, yw pi dros 8 plus yr ongl yn y cornel POM sy'n 45 gradd. Felly arg Z yw 3 pi dros 8. Felly modulus Z yn ail isradd 2 ac arg Z yn 3 pi dros 8. Felly, os taw Z yw pedwerydd isradd W, mae W yn mynd i fod yn Z i'r pŵer 4. Felly modulus W yw modulus Z i'r pŵer 4 sy'n rhoi 4 i ni. Ac arg W yw arg Z i'r pŵer 4, sef 4 lluosur arg, a mae arg W yn 3 pi dros 2. So rif gwreiddiol W gyda modulus 4 ac arg 3 pi dros 2. Ar israddau wedyn ni bydde M, L, K a J ar y diagram i gyd a onglau 90 gradd rhwngddyn nhw. Mae'r 4 israddau yn vertigau sgwâr sydd ei ganol ar y tardd. M yn cynrychioli un o'r israddau yma, y lleill yw L, K, J. Y rhain yw canolbwyntau QR, RS ac SP hefyd yn olau trefn. Enghraifft arall.
Ysgrifennwch i lawr pob chweched isradd o undod. Undod yw rhif 1 ar y chelyn real. Wnawn ni hwnna gynta. So ran A. So modulus 1 yw 1 a arg 1 yw 0. Ni ar y chelyn real. So yr ongl yn 0. So mae 1 yr un peth a 1 i'r pŵer I 0. Chweched isradd 1 bydd 1 i'r pŵer 1 chweched a'r ongl i'r pŵer I yr ongl yn 0 plus 2k pi i gyd i rannu 6 a mae k yn gallu mynd o 0 i 5. Felly, pŵer 0 gyda ni, so 1 yw modulus bob un nhw. Pŵer 0 gyda ni, sef 1. I'r pŵer, so k yn 1, so pi dros 3. Yr un nesaf yn 2 pi dros 3, I, pi, 4 pi dros 3 a 5 pi dros 3. A mae'r una i gyd a 60 gradd rhwngddyn nhw. Ran B. Os mae Z1, 2, 3, 4, 5 a 6 yw'r 6 chweched isradd o undod, profwch bod o'i swm yn haflu 0. Felly dyna'r 6 isradd. Mae 2 ffordd i wneud hwn. Mae'r un gynta'n 1 plus i'r pŵer I pi dros 3 plus i'r pŵer I 2 pi dros 3 ac yn y blaen lan i 5 pi dros 3. Mae hwnna fel dilyniant geometreg gyda'r term cynta'n 1 a'r cymhareb cyffredin, so ni'n lluosi gyda i'r pŵer I pi dros 3. Ni'n ado'r index wrth bod ni'n lluosi a mae 6 term dyn ni. As chi'n cofio, swm dilyniant geometreg yw'r fformula yna. Felly, mae'r swm y 6z yma am ni fod yn i'r pŵer I pi dros 3 i'r pŵer 6 minus 1 dros I i'r pŵer I pi dros 3 minus 1. Lluosi y pwerau, so mae i'r pŵer 2 pi I minus 1 dyn ni. As cofiwch chi, i'r pŵer I theta yw cos theta plus I sin theta. So cos 2 pi plus I sin 2 pi. Mae sin 2 pi yn 0, felly 1 yw gwerth hwnna, minus 1 yn rhoi 0 i ni. So dyna un dull gan ddefnyddio dilyniant geometreg. Datrysiad arall bydde trwy cofio cyfernodau a gwraidd polynomial. So mae'r polynomial dyn ni, mae z i'r pŵer 6 yn haflu 1, felly mae z i'r pŵer 6 minus 1 yn haflu 0. Mae swm y gwraidd yw cyfernod z i'r pŵer 5, a dos dim yna. Felly mae swm y gwraidd yn gyffwrdd minus b dros a, sef 0. Felly, dyna datrysiad arall. Wrth gofio bod swm y gwraidd yw pan o'n i'n defnyddio gwraidd a chyfernodau oedd minus b dros a. Ran C. Mae'r pwyntiau a 1, 2, 3, 4, 5, 6 yn ffurfio hecsagon rheolaidd sy'n glos i tu fewn y cylch radiws 1. So dyna'n cylch neu radiws 1. Pwyntiau. Felly mae'r una a 60 gradd, os o'n i'n tynnu llinell i'r canol, rhwngddyn nhw. Felly mae hwn rhain fel bod nhw yn pwyntiau yr gwreiddiau. So mae pwyntiau yr hecsagon sy'n tu fewn, inscribed, yn cyffwrdd ar cylch, yr un peth ar z's o dyn ni gyna. Felly P yw pwynt fel bod y pellter o ganol cylch yn 5. Felly mae P ar cylch 5 tu allan i'r hecsagonen.
Trefnwr y chechelynau fel bod y tardd ynghenol y hecsagon a cynrychiolir y pwynt A1 gan y rif cymhlyg sef Z1 a Z2 yw A2 a Z3 yw A3 ac yn y blaen. P yw rif cymhlyg W sydd pellter 5 tu allan. Felly, bydd A1 i P wedi sgwario yr un peth a'r pellter rhwng W sef P o W a Z1 yw A1. Felly, a wrth gofio'r perthynas rhwng yr modulus a'i cyfiau, felly mae W minus Z1 lluosi cyfiau W minus Z1 oedd yr un peth a W minus Z1 wedi lluosi dy cyfiau W minus cyfiau Z1. Lluosi'r un o mas, mae gyda ni W lluosiau cyfiau plus Z lluosiau cyfiau ar y diwedd, a'r ddau canol yn rhoi minus Z1 lluosi cyfiau W a minus W lluosi cyfiau Z1. So ddau pen a'r ddau canol. Pellter rhwng P a canol y cylch yw 5, felly mae W lluosi y cyfiau yn 5. Wedi sgwario a mae Z lluosi y cyfiau fe ef, yr un peth â modulus Z1 sy'n rhoi 1 i ni. Felly mae 25 plus 1 yn 26 minus y cyfuniad, y ddau gyfuniad ola. Felly neu'r un peth am A2, so A1 per sgwar yw hwnna. A2 per sgwar bydd yr un peth gyda Z2 ac yn y blaen. Felly ni'n gewn ni perthynas rhwng yr A's a'r P sgwar. Adio'r ein gewn ni. Felly 26 chwech plus cyfiau W lluosi minus cyfiau W lluosi Z1 i Z6 minus W lluosi cyfiau Z1 i Z6. A ni wedi profi'n rhan B bod Z1 adio y lan i Z6 yn 0. Felly hefyd, bydd cyfiau Z1 i Z6 hefyd yn 0. Felly, swm rhain oedd 156. A dyna ddiwedd y fideo adolygu ar gyfer geometreg ac israddau undod.